Halo guys, kembali lagi bersama gua di Vicky27. Oke, kali ini gua akan membuat video bagi-bagi sound effect kepada kalian semua yang mau menjadi YouTuber pemula. Oke, sebelum mulai video ini, klik like dan subscribe di bawah ini ya guys. Oke, let's check it out. Sebelum masuk ke videonya, gue akan memberitahu kepada kalian semua satu aplikasi pembersih yang sangat bagus, yaitu Nox Cleaner. Kalian masuk ke Nox Cleaner, tekan Escape, maka proses pembersihan akan dimulai dengan sangat cepat. Sekarang kalian bisa download lebih banyak game atau aplikasi lainnya lagi. Handphone kalian masih terasa lelet. Mungkin terdapat file yang berbahaya. Nox Cleaner menyediakan antivirus yang akan menghancurkan file berbahaya dengan hanya satu kali tekan. Sepertinya Nox Cleaner berhasil mendapatkan file yang berbahaya ini. OTW hapus. Nox Cleaner juga menyediakan fitur penghapusan file tidak diperlukan yang berada di sosial media seperti WhatsApp, Line, dan WeChat. Fitur ini sangat berguna banget untuk melegakan penyimpanan handphone kalian. Nox Cleaner mempunyai fitur speed up memory yang akan membuat RAM handphone kalian lebih lega sehingga bermain game pasti lebih lancar. Dan masih banyak fitur lainnya yang harus kalian coba di aplikasi Nox Cleaner ini. Semua fitur dari satu aplikasi ini benar-benar sangat bermanfaat. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Deja vu, I just been to space.